Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ass-akini, wass n lexmis, 31 décembre 2020, d ass aneggaru useggas n 2020, anda la JSK thegga-yawen-id yiwen ukadu s la victoire-ines tamezwarut, dakini di Tizi Wezzu, diɣenni di tilɣuɣa useggas-akini, ilmend temlilit i d-yellan gar-as akked Ɛin Mlila, dakini deg unnar umenzu n novembre, anda terbeḥ s yiwen yiswi ɣer ulac, d ayen i ken-isferḥen mebla ccek, imsebɣiyen n la JSK, les supporters n la JSK, bien sûr, ad tilim tferḥem s waṭas, wa ad yesdum Rebbi lferḥ. Donc, terbeḥ ass-akini terbaɛt n la JSK timlilit-ines yettwawexxren i ass wis 5 tilɣuɣa, donc c'est un match de retard. Terbeḥ s yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Karum di dqiqa tis 29, yiwet l'action anda beggnen-d yimyuraren la JSK, mazal ilaq ad tetteklem fell-asen, mazal ilaq ad tamnem yis-sen, bac akkenni ad ɣzen ar zdat, ilaq ad ten-tencouragim. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi akkit ɣef temlilit akkenni amek i tɛedda, ma tebɣam ad teslem d acu i d-nḥawec. Ma tebɣam ihi ad d-nebdut ɣef terbaɛt, d anwi yuraren, anwa ur yuraren ara, anwi d-yekkan i temlilit akini, anwi iɣaben, anwa i d-yernan di temlilit akini. Donc, i d-yewwi Mass Bouzidi, asleɣmay n la JSK, Mass Yusef Bouzidi, ixeyyer-d imyuraren i yuraren di temlilit i iɛeddan gar la JSK akked Biskra, di Biskra s yiman-is, anda i d-wwin iswi ar wayeḍ, uɣalen s match nul, xas akken llan wid kritikin les résultats-akini, ass-agi tbeggen-d la JSK belli tezmer ad terbeḥ, surtout ad terbeḥ deg wakal-is. Anwi d-yekkan ihi? Ur ibeddel ara pratiquement l'équipe, ḥaca yiwen i ibeddlen, ibeddel Ben Cɛira, ulac-it complètement di temlilit akini, yekka-d deg umkan d Ben Ɛebdi, akka d-tettwalim l'équipe akini akked la fiche technique, donc deg unnar umenzu n novembre, niqal neḍmeɛ ad d-yili di tilivizyu taggara, ur d-yelli ara. Les arbitres d Saïdi, Ḥaǧ Saïd, Mirawi, Bou Chaker, ma ur ɣliṭeɣ ara, normalement d wikini quatrième arbitre. Donc, la JSK yekka-d Ḥadid, Kerrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Rayaḥ, Ben Ɛebdi, Lɛurfi, Ḥemrun, Qeddur Crif akked Ben Sayaḥ, le coach, bien sûr, d Bouzidi. Les remplaçants, yewwi-d Ḥemdad, Cixi, Uqasi, Ṭubal, Buɛaliya, Tizi Buɛli akked Nezla. Ad nesmekti kan la JSK timlilit-ines taneggarut terbeḥ, texdem match nul, yiwen ar wayeḍ, nettat akked Biskra, terbeḥ-d di Niger la Coupe de la CAF sin yiswiyen ɣer yiwen, terbeḥ-d di Cclef sin yiswiyen ɣer ulac, u texṣer dakini deg unnar umenzu n novembre zdat CRB tlata yiswiyen ɣer ulac. Donc, d acu ara d-nini kan, ad d-nini la JSK ass-akini Wid i d-ikecmen i la deuxième mi-temps, ikcem-d Ccixi deg umkan n Ben Crifa, Buɛaliya deg umkan n Ḥemrun, Alṭubal ikcem-d deg umkan n Qeddur Crif akked Uqasi ikcem-d deg umkan n Ben Sayeḥ. Ma d iswi, ad t-id-smektiɣ kan, yewwi-t-id Karrum di dqiqa tis 29. Donc voilà le match amek i iɛedda globalement. Xas yeɛni ula d Ɛin Mlila texdem lmeǧhud-is bac ad égaliser, imahat teḍmeɛ ad terbeḥ, meɛna ass-akini c'est clair et net, la JSK i irebḥen timlilit-akini. Donc d acu ara d-nini kan, timlilit balak ad tt-rassurer, ad ferḥen yes imsebɣiyen la JSK, les supporters, u diɣenni ad ḍemɛen ad tili la stabilité, surtout la barre technique. Aṭas n lehdur i d-iffɣen di tɣamsa akked diɣenni di tɣamsa n wadal, la presse sportive, i d-yeqqaren balak imahat ad ibeddel usleɣmay Bouzidi s yisem nniḍen, yiwen urumi, heddren akkagi, mais rien d'officiel. I la JSK qqaren nekkni ur d-yelli ara wawal ɣef wayakini. Donc c'est rien d'officiel. Bon, les journaux balak sɛan lexbarat nniḍen, mais pour le moment rien d'officiel ɣef temsalt-akini. U Bouzidi akkagi normalement avec la victoire akini conforte iman-is, u diɣenni uya d imyuraren, ad yeqqim c'est un groupe soudé akkagi, ayen yebɣun yili-d ɣer zdat. Donc la JSK tura di le classement, ma tebɣam ad nwalit le classement, la JSK, uqbel ad nwalit le classement, balak ad d-nawi awal ɣef CRB, uya d nettat i yuraren contre Skikda deg unnar n 20 ɣuct, anda terbeḥ CRB 3 yiswiyen ɣer 2, malgré ad truḥeḍ ad tḥeqreḍ, ad as-tiniḍ Skikda tuli-d aseggas-akini, et pourtant Skikda tewwi-d sin yiswiyen di Belcourt, di Belouizdad, tewwi-d sin yiswiyen i CRB. Donc ilaq ara yiwen ad iḥeqqer les équipes. Mbeɛd les deux victoires akkenni, bien sûr, mazal deux matchs nniḍen azekka, yiwen d Ḥusin Dey akked Sṭif, di Ḥusin Dey ar uraren, c'est des matchs en retard. Match en retard diɣenni, Lmuludya n Lezzayer akked CS Constantine. Donc voilà, d wakini i d les matchs, ma tebɣam ad ten-twalim azekka, wass lǧemɛa. Normalement ad d-ilin azekka win Nehd contre Sṭif, ad d-yili ɣef ssaɛtin d uzgen. Ma d win Lmuludya n Lezzayer akked Constantine, CS Constantine, ad d-yili ɣef 3 n tmeddit, à partir n 3 n tmeddit. Donc voilà, globalement, ar wanda yessaweḍ les matchs retard, mazal llan les matchs retard nniḍen ara iḍulen akkagi, arma d mois de février, akken teẓram, surtout CRB d Lmuludya i yesɛan les matchs retard, la JS Saoura tesɛa un match retard, anwa nniḍen, Lmedya tesɛa un match retard, mais surtout Belouizdad akked Lmuludya n Lezzayer yesɛan sin les matchs retard akkagi. Tura, ma nwala-d le classement ar wanda yewweḍ, ma tebɣam ad d-twalim le classement, akka d-twalim deg umkan amenzu d Sṭif, 13 tneqqiḍin i tesɛa, tesɛa match retard, la JS Saoura tesɛa 11 tneqqiḍin, 11 tneqqiḍin, la JS Saoura tesɛa match retard, Ɛin Mlila, donc attan deg umkan wis tlata, setta temliliyin, donc trois journées, ur tesɛi ara match retard. Belouizdad tesɛa rebɛa les matchs de retard, u tesɛa 10 tneqqiḍin, am nettat am Lmuludya n Lezzayer. Ma d Cclef tesɛa 10 tneqqiḍin, setta temliliyin i turar, donc ur tesɛi ara match de retard. Am nettat am Wehran deg umkan wis sebɛa, JSK attan deg umkan wis tmanya, akka d-tettwalim, la JSK attan deg umkan wis tmanya s tesɛa tnuqiḍin, turar setta temliliyin. Biskra, tettabaɛ-itt-id Biskra deg umkan wis tesɛa s tmanya tnuqiḍin, sin ɣer-s Paradou sebɛa tnuqiḍin, voilà, umbeɛd Lmedya tesɛa 11 tnuqiḍin, dɣa tesɛa sebɛa tnuqiḍin, attan deg umkan wis 11, tesɛa match en retard. Qsenṭina CSC tesɛa setta tnuqiḍin deg umkan wis 12, Relizane setta tnuqiḍin deg umkan wis 13, l'USMA attan deg umkan wis 14 s xemsa tnuqiḍin kan, Lwidad Tlemsan deg umkan wis 15, tesɛa rebɛa tnuqiḍin, Magra rebɛa tnuqiḍin deg umkan wis 16, Skikda tesɛa rebɛa tnuqiḍin deg umkan wis 17, d Nnehd yeččan tiyita, attan tṣubb ɣer umkan wis 18 s tlata tnuqiḍin kan, am nettat am Bordj Bou Arreridj 19 tnuqiḍin, 19, ih, 19 tnuqiḍin, dɣa snat tnuqiḍin, 19, 19, voilà, 19, deg umkan wis 19. Surfet-iyi, parce que ixuṣṣ-iyi wis 20, amkan wis 20, tura ad t-id-ssaliɣ akkagi, bon, bien sûr, ad t-id-nawi, ur sɛiɣ anda ara yerwel, donc, ma nwala-d, dqiqa, ad t-id-nessali, umkan, donc, amkan wis 20 d Belɛebbas. Belɛebbas tesɛa snat tneqqiḍin kan, xas ur d-yettbin ara dakini. Donc, mais atan deg umkan wis 20. Donc, Belɛebbas atan deg umkan wis 20. Voilà le classement en général. Tura, la JSK, d acu i tt-yettrajun? Tettraju s yiwet n temlilit yuɛren, yuɛren tamezwarut, tesɛa le match gar-as akked les gendarmes n Niger, ass n xemsa yakini yennayer, zdat-neɣ, azekka ad yebdu yennayer, donc, wwḍen-d d'ailleurs les gendarmes, wwḍen-d ɣer dakini, normalement, ẓriɣ ara ma nezmer ad d-nessali la photo i d-tefka la JSK. Voilà, normalement, wwḍen-d, akka ten-id-tettwalim dakini, la photo yakini depuis la page Facebook n JSK, wwḍen-d atnad, normalement, di usensi n Taɣzut i ttqaren di tama yakini n Lwad Ɛisi, ar dinna i d-rzan bac ad heggin iman-nsen i temlilit ara d-yilin ass n xemsa, ass n xemsa yennayer akini, zdat-neɣ, à partir uzekka. Donc, voilà, globalement, umbeɛd akini timlilit ara iṣeɛben, surtout pour la JSK, d timlilit gar-as akk d l'USMA ara d-yilin ass n 11 yennayer. Donc, winna, d win i d le vrai test. Le test akini n Ɛin Mlila, c'est sûr, c'est un bon test, u ibeggen-d belli la JSK tezmer ad terbeḥ deg wakal-is, u qeddcen mliḥ imyurar-ines, nwala-ten amek i ttazzalen, amek i ddufɛen, amek i xedmen lmeǧhudat-nsen. Donc, ulac akk akellex deg-s akini, iban-d belli tarbaɛt, ça va, tebda tettbin-d, elle est solide un petit peu. Diɣenni, d acu i nezmer kan ad d-nini, c'est que il y a une stabilité de l'équipe type. Donc, ma ibeddel l'équipe i d-ikecmen, tarbaɛt i d-ikecmen ɣer wennar, pratiquement am tinna n Biskra, am tinna i yuraren di Cclef, i yuraren, amek i s-qqaren, di Niger. Donc la stabilité akini i yettaken lqewwa i terbaɛt akini. Nenna-t-id nekkni acḥal aya akini i d-nhedder, nenna-yas il faut passer rapidement au choix d'une équipe type. Il faut passer rapidement. Melmi txedmeḍ une équipe type, umbeɛd sigi ass ad testixreḍ yiwen, ass sin, pas plus. Il faut laisser wiyaḍ, ma teẓriḍ-ten dɣa c'est des valeurs sûres i d-tewwiḍ, ilaq ad kemmlen akkenni. Donc voilà, c'est un bon cadeau i wen-id-texdem la JSK, je m'adresse bien sûr les supporters n la JSK, tefka-yawen-id vraiment, tefka-yawen-id, tɣufer-iken-id avec une belle victoire, xas 1-0. Lbaraka fi lqalil akken qqaren s taɛrabt. Voilà. Ad d-nini kan neḍmeɛ ad tkemmel la JSK akkagi s le match i d-iteddun contre l'USMA. L'USMA ara d-inin ass n 11 yennayer, lmeɛna-s d imensi n yennayer, d imensi n yennayer. Ncallah ad terbeḥ la JSK bac akkenni la bonne année n yennayer, aseggas ameggaz n yennayer, ad iɛeddi diɣenni s lferḥ ɣer yimsebɣiyen n la JSK. Voilà, d wagi kan i d-xeyreɣ, i d-wwiɣ ass-akini, ad wen-t-id-awiɣ uqbel ad nemfaraq, tamezwarut, ad d-iniɣ aseggas ameggaz akk i wid i d-ittekkin yid-neɣ, i ɣ-d-yettabaɛen. Ass-agi, malheureusement, akka tura ur d-yettili ara le direct, meɛna ad d-uɣaleɣ ɣef 11 n yiḍ n wass-akini, 31 décembre, ad d-uɣaleɣ s yiwen srid anda tzemrem ad d-tsellmem wa nesɛeddi-t deg useggas 2020 ar 2021, ad t-nesɛeddi-t lwaḥid akka en direct. Donc, ad wen-iniɣ deg tura, yezmer ad teḍru ulac la connexion neɣ kac ḥaǧa, mais quand même, donc, i tura ad wen-iniɣ bonne année, mes meilleurs vœux, aseggas ameggaz, 2021, wid ara d-iwalin la vidéo yakini, wid ɣ-yettilin merra diɣen i ttsellimeɣ fell-asen anda ma llan, ttmenniɣ-awen akkit lxir d lehna, ttmenniɣ-awen akkit ad trebḥem, anda tebɣam tilim, ad wen-ruḥen iɣeblan, ad fakken iɣeblan fell-awen, ad tefrum timsal-nwen, ad yerfed Rebbi lebla yakini i d-yeɣlin ɣef ddunit icudden akkit tilufa. Ad ibɛed Rebbi akkit ayen diri fell-awen, fell-aneɣ, d wakini kan ara wen-id-iniɣ, uqbel diɣenni ad fakkeɣ, surtout, surtout, ttmenniɣ ḥellu s lɛejlan i yimuḍan anda ma llan, imuḍan akkit, ad ten-yesseḥlu Rebbi, ad d-ifk Rebbi, ad sen-id-ifk Rebbi ddwa i s ara ḥlun, anda bɣun ilin, ilaq ad ṣebren, wa ad dawin, d Rebbi d-ittaken ḥellu, u ttmenniɣ-awen ḥellu anda ma tellam. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nemlilet ihi ɣef 11 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ad neqqim tasaɛet akka en musique, plus cwiya en musique, u diɣenni, wid yebɣan ad d-sellmen, ad ssiwḍen aseggas ameggaz ar wanda bɣan, wi bɣan ad d-yekki ɣef 11 n yiḍ n wass-akini. Qqimet-d yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.